Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak kelas 5 SD IT Baitur Rahman yang Bu Ida cintai karena Allah. Alhamdulillah kita bertemu kembali dalam pembelajaran PAI dan Budi Pekerti bersama Bu Ida ya. Setelah kita kemarin melaksanakan PTS 2. Semoga kita semua masih diberikan semangat untuk belajar dan Allah senantiasa jaga kita, pelihara kita untuk senantiasa dalam keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Anakku sekalian, mari bersama kita awali pembelajaran hari ini dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma amin. Baik anakku sekalian, pada kesempatan kali ini kita akan belajar dari kisah Luqman Al-Hakim. Adapun fokus yang kita bahas kali ini adalah bagaimana kita mengenal sosok Luqman Al-Hakim, kemudian sifatnya, kisah yang ada dalam kehidupan Luqman Al-Hakim bersama anaknya dan seekor keledai, dan yang terakhir adalah kita bagaimana mengambil hikmah dari nasihat Luqman Al-Hakim yang terdapat dalam Quran surat Luqman. Baik, mari bersama-sama kita siapkan diri untuk mengikuti pembelajaran hari ini. Oke, tetap semangat ya. Oke. Anakku sekalian, saat ini kita akan mengenal kisah Luqman Al-Hakim. Luqman adalah hamba Allah yang soleh. Ia tidak menerima kenabian, tetapi menjadi seorang ayah pilihan Allah. Dia berkebangsaan Habsyi, berasal dari kota Sudan. Pekerjaannya sebagai tukang kayu. Tubuhnya pendek. Dia memiliki kekuatan dan mendapat hikmah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nasihat yang disampaikan kepada anaknya diabadikan dalam Al-Qur'an. Luqman adalah anak dari Baura bin Nahur bin Tareh, dan Tareh bin Nahur merupakan nama dari Azar, ayah Nabi Ibrahim alaihi salam. Luqman hidup selama 1000 tahun. Ia menjadi guru Nabi Daud alaihi salam sebelum diangkat menjadi nabi. Pekerjaan Luqman pada awalnya adalah tukang kayu, tukang jahit, dan juga penggembala domba. Ia kemudian diangkat menjadi hakim. Luqman menikahi seorang wanita dan dikaruniai banyak anak. Akan tetapi semua anaknya meninggal dunia ketika masih kecil. Semua itu ia terima dengan ikhlas, karena ia yakin dan sadar bahwa semua yang terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran difirmankan bahwa Luqman adalah seorang yang banyak bersyukur. Selain itu, ada beberapa nasihat Luqman kepada anaknya yang diabadikan Allah dalam Al-Quran surat Al-Luqman. Beberapa nasihat itu diantaranya: 1. Jangan musyrik atau menyekutukan Allah. 2. Jangan angkuh dan sombong. 3. Hendaklah berbuat kebajikan. Luqman sangat sayang kepada putranya sehingga dia mengajarkan berbagai contoh teladan kepada anak-anaknya.
Anakku sekalian, video tadi sedikit menggambarkan tentang sifat Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim adalah seorang hamba Allah yang soleh. Beliau diberi julukan Al-Hakim karena sifatnya yang bijaksana. Beliau juga adalah seorang yang pandai menjaga lisannya untuk selalu bicara dalam kebenaran, suka menasihati dalam kebaikan, pandai memetik hikmah atau pelajaran, dan juga beliau adalah sosok yang sangat pandai bersyukur. Sifat beliau ini dapat kalian pelajari dalam surat Luqman, ya, mulai dari ayat ke-12 sampai ke-13. Di sana menjelaskan tentang sifat dan nasihat-nasihat Luqman Al-Hakim kepada anak beliau. Semoga kita bisa mencontoh akhlak beliau. Mari bersama kita menyaksikan kisah Luqman bersama anaknya yang bernama Taran dan seekor keledai saat pergi ke... Pada zaman dahulu, ada seorang pemuda bernama Luqman bin Al-Hakim. Beliau ialah seorang yang disebut di dalam Al-Quran. Beliau memang terkenal dengan nasihat-nasihat kepada anak-anaknya yang banyak mendatangkan pengajaran kepada orang lain juga. Terdapat satu kisah Luqman bin Al-Hakim dengan anaknya dengan seekor keledai yang selalu diceritakan oleh ibu bapa kepada anak-anak. Mari kita ikuti kisah tersebut. Pada satu hari, Luqman Al-Hakim telah masuk ke dalam sebuah pasar dengan menunggang seekor keledai, manakala anaknya mengikut dari belakang. Maka setengah orang pun berkata tentang mereka, "Ish, apalah orang tua ni? Langsung tak diterima rasa. Dia seronok naik keledai, tapi anaknya biar jalan kat belakang. Ish. Ha'alah, eloklah diletakkan anaknya di atas keledai supaya anaknya yang masih kecil itu pula boleh berehat." Setelah terdengar desas-desus orang ramai itu, Luqman pun turun dari keledainya dan meletakkan anaknya di atas dan meneruskan perjalanan. Kelihatan orang lain pula di tepi pasar mula berkata, "Ish, sungguh-sungguh kurang ajar anak ini. Ayahnya yang sudah tua dibiarkan berjalan kaki, sedangkan anaknya seronok-seronok berehat di atas keledai." Yalah, ini tak boleh jadi. Sepatutnya anak-anak memberikan keutamaan kepada ibu bapa, bukannya menyiksa ayah sebegini. Astaghfirullahalazim. Setelah mendengar kata-kata itu, Luqman pun berhenti sekali lagi, lalu terus naik ke atas keledai tersebut bersama-sama dengan anaknya. Mereka berjalan seketika sehinggalah terjumpa orang ramai sekali lagi. Masya Allah, bahana apakah ini? Kasihannya si keledai ini. Apakah penyiksaan yang diterimanya sampai 2 orang menaiki seekor keledai? Wahai saudara, patahlah belakang keledai itu nanti. Ini tak boleh jadi. Tidakkah kamu tahu ini sudah masuk peringkat mendera keledai ini? Lalu kedua-dua anak beranak tersebut berhenti sekali lagi. Setelah itu, mereka berdua pun turun dan berjalan kaki dengan membiarkan keledai berjalan di hadapan. Tidak lama kemudian, terjumpalah satu kumpulan orang lain di tepi sebuah kedai. Mereka mentertawakan Luqman dan anaknya. Ish, apalah. Susah payah beli dan pelihara keledai, tak nak naik pula. Kedai tu tak dibiarkan bekerja. Sepatutnya tuannya yang menaiki keledai, tetapi tuannya pula berjalan kaki dengan anaknya. Baiklah salah seorang dari mereka menaiki ke atas keledai tersebut. Barulah ada hasilnya. Tak kala itu, Luqman tidak tersenyum lagi, lalu berhenti di bawah sebatang pokok sambil menambat keledai. Luqman memanggil anaknya. "Ayah, kenapa semua orang cakap apa yang kita buat ni semua tak betul? Masa saya naik keledai, mereka kata saya zalim sebab biarkan ayah berjalan seorang. Masa ayah naik, ayah dikatakan zalim sebab membiarkan saya berjalan kaki. Bila dua-dua naik, kita dikatakan zalim kerana menyiksa keledai.
Dan bila kita duduk berjalan, mereka kata kita bodoh pula tak nak gunakan kedai. Itulah sebenarnya yang ayah nak tunjukkan tadi. Sebenarnya kita ni tak akan dapat memuaskan hati semua manusia. Tuhan menjadikan mulut manusia untuk berbicara, tetapi kadang-kala mereka hanya mencemooh saja tanpa melihat keadaan yang sebenar. Apa maksud ayah? Tak boleh ke mereka berkata begitu? Mereka boleh katakan apa-apa saja, tetapi sebagai manusia yang percayakan Allah, kita hendaklah mempercayai apa yang kita lakukan adalah kerana niat yang betul. Kita buat kerana Allah, bukan kerana manusia. Kalau kita nak buat sesuatu kerana manusia, maka kita akan jadi keliru, sebab manusia berbeza-beza pendapatnya. Tetapi Allah sahajalah yang akan menghakimi kita, sama ada apa yang kita buat itu betul atau salah. Jadi, tak salahlah kalau kita naik kedai atau berjalan kaki. Asalkan kita tahu apa yang kita buat. Ya, betul sekali. Kita tidak perlu risau apa yang orang kata. Apa yang perlu kita risau ialah apa yang Allah kata kepada kita. Contohnya, jika kita tidak melakukan solat, setengah orang kata tak apa, nanti kita boleh ganti. Tetapi Allah pasti marah. Kita sudah tahu, jangan buat lagi. Begitulah pengajaran yang Luqman Al-Hakim hendak sampaikan kepada anaknya. Cerita ini menunjukkan yang kita perlu ada prinsip dan pendirian sendiri. Kita tidak perlu risau apa yang orang akan katakan selagi kita yakin bahawa perbuatan kita tersebut betul dan tidak dimurkai Allah. Oleh itu, apa yang penting ialah niat kita kerana Allah, bukannya apa yang manusia perkatakan. Sekian. Masya Allah, video yang tadi kita tonton bersama memberi hikmah bagi kita semua untuk menjadi pribadi yang memiliki prinsip dalam kehidupan ini. Janganlah mudah terpengaruh oleh kritik ataupun penilaian dari orang lain yang sifatnya tidak membangun. Sadarilah bahwa tidak mungkin apa yang kalian lakukan disenangi oleh semua orang. Bisa saja ada yang mendukung ataupun menolak. Tapi yakinlah selama apa yang kalian lakukan itu adalah benar dan Allah ridho, Allah itu suka dan Allah itu cinta, maka kerjakanlah. Karena pada dasarnya apa yang kita kerjakan semata-mata hanya untuk mengharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya adalah nasihat Luqman Al-Hakim yang terdapat dalam surat Luqman ayat 13-19. Yang pertama, janganlah melakukan perbuatan syirik. Kedua, berbuatlah baik kepada ibu dan bapak kalian. Yang ketiga, sadarlah akan adanya pengawasan Allah. Yang keempat, dirikanlah sholat. Kelima, berbuatlah kebajikan. Yang keenam, jauhi kemungkaran. Yang ketujuh, sabarlah dalam menghadapi cobaan kehidupan. Dan yang kedelapan adalah janganlah berperilaku sombong. Oke, untuk lebih lengkapnya silahkan kalian tadaburi isi dari Quran Surat Luqman ayat 13-19. Di sana berisi nasihat-nasihat dari Luqman Al-Hakim. Oke. Semangat ya untuk terus mengambil hikmah dari Quran Surat Luqman. Alhamdulillah, kita sudah sampai di sesi akhir pembelajaran hari ini. Tugas dari Bu Ida untuk kalian adalah amalkanlah isi nasihat dari Luqman Al-Hakim dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan jangan lupa teruslah berusaha untuk menjadi anak yang pandai bersyukur atas segala nikmat yang sudah Allah berikan dengan banyak melakukan kebaikan dan amal soleh. Oke, Bu Ida mohon pamit.
Mohon maaf atas segala kekurangan dan kita tutup bersama dengan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.